Fai ngā o le wha lepa i le vai lepa. Ia o se vai ali. A wālo ko ngā whakauri mainga o le suafa ia i ono i kongore. Vai ngā whau whai, ia mako whape aku. So i fua manguia langi mainga ni ngai kai a whau. Maya, kala maya au, maru o kako ainga. E fia faisa mako kala e popo e maku o le fale. E fia nganga fo isa mako leo e popo e le poku o le so. O ke le fia fai kaua lapi ko fangua i o ngā siu fangua. Le anga e kaoko se ala o le pi kau kau. O le au fai upu o leo wa whafori a waro kako malo. Ai o ke fia fai kau i maka makangi. Ngā saili ai foe o lai pinge wha mau le lele. A makangia. Pe au o ngā whapea leo le mau a ko inga. Se o makangi o le koe lau. A makangia konga. E ele whai kau o makangi ola Samoa. Ai ale a kua malanga pulekele malanga pule whasoifua. O lenga kui makangi olo au kau fau le wha moe moe. Mai ai le la i le ngā ngai. Aku kongu. E ele mangaku sao kou au le kua i se fiso suang. Le au a wha lepa. Sa ungi foe mo le wha moe moe. A wale malo Samoa. Se malo ko file mu. Se malo nga kawasa. Ai sava malo iai pero feka o le akungu. A sui la le afio mai o le ainga o sa kuala. Le ava se fulu. Ea, e le koe kawilo. Nga sa ili malo ai sua ma ngā whangua. Ia ngā whangua, ma le mali e koe kolangi. Ava le anga pa uai le male le anga ma whape mai. Se ua e sauri wao malo mai o malo. Ai sa ue alu i lo piko whangua. Mali a koa le la uli. E mo mia koa o le akungu. Mai foi o lau whangua. Ai kari langi se ao le kua. Se ao le malo. Sa whau le koko. Sa ili le ngonga ma le kawha, ma le kofha, ma le uka. Ala le pinge. Kia fau, e leo se malo, e kau fau i se langonga. O le malo sa kau sa ili le koko. Ale so, makangi ola, makako uloa le kua i makangi. Kua ai makangi olo, ale aso lenge. Ale pinge lai kongo le whare whamsingo. Whai mai ale waa. Ave pinge whamsingo kei loa e whikau iai le aso ngei. Ea, ele kele lasa mako kala, mako woi pa ia masama whai ngaro kako mu. Ngo fuai ele koe kau whailo. E i fori kare ko unga o leua umanga ka ele ulfangua, pae ulfangua. Pae foi le a lei ngisi nga mo wak. Ai pa ua o leo sa mako kala. Wharengi usar kui mangua, se ia wha lepa mai. Ka pa au o lea la kaua. Sa mora nga. Ele koe kau whai araso mako kala i o sa mo whai ngā. O nga yeiro mako kare ko unga. Lea i o leua mako o mai se i asia ai ono. E leo se mai e momoli. Langa lae ngō mangure ko wha ainga. Po whea o lea whai angiai. Lao le la au e kusai ma le ko wha le malo. E lelo mako kare ko unga. O le afio mai o sa kuala. O le ainga wha langi langi. Ngal pa wai o ainga e kau langi ko o wha sa moa koa. Ainga kau langi ma le ainga pa ia. Uma ma vaenga o sa moa. Ai kausi e le wha fiku ma le ku ua ma kau au. Le anga o le urua i pau a ko finga. Nga whai ma so kanga. Kali langi se ao lo malo. Le pisi le kau kalak.
Ia ile lo mako mangako. Muka isa mako kala. O le afio mai o le au pepe ma. Su mai o aiono le laungu fausia. Fio mai le au pepe o le koko le mangio. Koko le mangingo. Sua mako le afoa ma le kauso ma malu le whaari fiku. Kua ma kau au. Ea. Kau o se me kari angeli sua. Tanga le kala le kusi fai mai mo se alu. Na ua fionga le kaikai. Se au vai vai e kua le upu i lo fonga se kulou. Kang sa o Yosua. Mai se waka le iloa le mea fai nkarangu. Mai le kua ia Yosua alu. Me kuai o vai o ke waku ia keoe. Ko la ua pinga ki kionga iaila so. Fa ingu le vai. Ke mga ko lea e. Kari ai marisua i ono lea. Kai lava. Ele kou wha ko la fa inga uale malo sa moa o le fa fok. Fa ingu le mai se kulou le nguku ma le afi. Kai lava. A ewa iaku i le kangaka ingu e koe kol kangaka ngar malo. E kari le sua e pupula maka wa malama moa ka yao. E ile lo mako kari kongu ngore mafuanga lea. Wa mako le ami, mako le apa. Le kalare konga sa kuala langa e, le kalango fie. ALII. E iai se kaimi. A ore sumai makala mai o a o afifio mai sa kuala. E a pala la waku o wase. Fua whaaloa o wase kari ngā sua o re aso. Kawe kai. Leo le a kau mawhaiaku. Kai lava. Yeah. Sa tuala le a inga. Inga whalangi langi. Oi tua fa o le langi. O ai ono male au pepe na mua i mala. Tofinga o tamafoina. Langi langi. Ea, ole luai pou i ko finga i makawai e le koe kau whailo i ata moa. Ngā whasia ai le iku. Ai se i fia whaali le kala le lei o le akua. Se ia whakau ngu le maa le lenga le. Pero wheka o ngā whangua kari langi sao rau malo. Mai mea vela, Ea o le ua.
ke uma mai lava le maau wa se pare nga wa o sua i le auli po le lunch le fa palang e le wa va ko sa foi maltiset ya ele kali kongunga e ka fa makafi so ma ku kala ku riva pu ulanga i fai ka waku ya i foi ngisi ko ngo nge yaso e fai foi male alofa la o fionga le kai kai il fa fai ka wa inga mako wi ala le a lo loko le moanga ya ele ia si a fe ia nga o nga la ilonga ya ole ke kusile le o fionga Ala iloa. Ai fa loalo. o le wa ka oko le maoka le mau pa ia mau lunga le ko vaenga fa fai pule ongo se la fai makumua ya ko kala ngoi manai walu keimi ko lo ko le fia fa longo i fo ai pa wa filiku se ka wilo ai malu ya ka ko wole nga i moku sa i wala nga mo ka ko o le wa mau yo no pa yo sa kwala ale lava t-shirt ya o ke kusi le fa la vai pa ia mau lunga le va fa fai ya famuko sa mako kala a lele le mango le koafae saili le me mapu yai o le wa lele pa maile fa lo alo ya lo ko kali ngasua ya a olae fo maile au au le mango papalangi me nganga fa lo alo ya ngaka mai ai sa mako kala lo fangia le ko ka urmanga ko e malava me fa lo alo e ele la ngonga o le ua lo longo ki ali e pe upu e fai o li kele ai si va kau fai le so e pe upu e fai le kama o le yako ma le moku o salaia o le foi wa fai fo le mangulangi sa kala fulu i fonga papa wa le fa kau kanga wa ula lafo e pe lava o le upu e fai le kulinga ngai le vasa malonga kumua nga fa pe anga ya se wa kuele aso o le foi wa seu fangua le fa kama so ali inga wa le va nganga alu mamau wa fai e fa ko kanga le falfiku le makua ya ka wa vea ya e fai mafonga wa pa io le ku malo pa ia le wa le fio la inga sa kwala fio mai sua ko le foa ia se fa ko kanga mo mai wa le makua ia maupu ya ke o le falfiku o lele e aku le pa ia o le kalanga o le e akwai le fionga le li Palemia filifili al malo ku ko kasi o Samoa le fionga le lauli le maria koa le foi e aku le fionga le fonga le fono le fionga ya o pa o le sui fonga fe kalai o le sui kai ma le sui kai fongo aya le paia ma le mawalunga le vaenga fa fai i sui fai pule kolu ful ma le kasi wa filifilia mai le filinga Samoa ia o le paia lava lea wa le paia o kama mainga o ainga makama ku mua mapule ku au mala kau ainga le kai ma le vau fonki o le ako ali o ngā le kako mafukanga i le kai au ngei ai mai se ia le fio mai ia o le fionga le kama ngafau ia le fionga le ayongo ia o lau kou kama whasau o lea wa au mai ia wa falanga mai al kako whainga malo ngawhape leo se whamakalanga ta fokula fai o pa ia mamalu nge yaso ia ele ko yo o ia se fa le kau fa longo sa foku la fai lau faukanga o fe ia ole faukanga foi wa pa nge ma ia o moli aku le nganga fa ka o le pule sa la fai ele ko kau fai lo ko malai pa la valeo de me nga fia la ngonga isa mako fa mkalanga le nga ile fai ngo fia fa lo ma au le le ia ile makalu se un lo fa ia ole wa sila aku le fionga le Palemia ua sila aku le paia o kako vaenga fai mamako maka ma le nganga falo alo ase uma walunga la ko falo alo ngamla ulu sa molia lea lo la folea ua fau maepa ma fau le ku ma kau fau mumuku la mako kala ni momolinga o me ia ba painga sa kuala le mako le so ngai le isa mako fa au le la kau falo lo ko la su i va kele pe ngo fa yaku panga le muenga ia se fa fuale la au ia kako ko Feiloaiga kako ai ele mangaku ya o mea ngai fai foi lo fukanga ya fa kai ya fai foi se lau kala le fa kai ala iloa ya e uia sa fia ki ulo lo le vasalele ya fa inkale nga fo ye ngofo ai olo kele foi fuanga fa kaunga nge yasu pa pele o sa mako kala ele se si upu kwa ko le nga fa kai lo ko mau fa kai ma sui fa kai fa au ya ole o fa mai pa wai pa ma fa lo ko fa lo alo ia fa manguia le kuang fa pele o se kala
ia o le wa au le fionga i karikai le fionga i Palemia walo ko pasese uia inga pikia ia mama wala uia le wa au le fionga i Palemia mo ko pasese kasi da fikala Kai Feiloaiga. ia yang le wa fa le fulu ngei ba yang aso ia o la fo le ko se la kala ia ngale sama ko kala foi mai mama langi ngai kuor ka ko mafkanga pa yo le kumalo ia maua foi lau ai pui ainga le ngaka i leo ngā ruenga le kua ia foi mai sama ko kala i le kuor fungua ia soi fu manguia maua se malolo inga le fionga le Palemia ia se soi fu manguia pa io sui fai pule koris fu markasi o kako vai nga fau fai ia malolo inga ka kalanga sa fo kula fai malangang faloan Ok, fa malulu aku i sau fa inga le fale fasiko o ma pa ia fo ngofo apule. O vai lupe lava o kako Feiloaiga i ringei kai au kokoa mal kai au mangingo. Au ke ka ofi o avango me le au maua malie lava. Au se lima mingu ke se yo mai ai fa urungo le malo Amerika. O lai kuri langa va mo akungu mamao. Nga o mai lava e fa Feiloaiga le kako whainga malo. O nga koe fia o ila i o ia. Hai mangako ka kaupen kako whaalologia langa o Amerika o le Kasio kako malo whaipanga. Your Excellency, I wish to welcome in for our ceremony this morning. Please come in. E kako kele ka ia I whale ia mamalu o whaururunga o malo o loo fia ngasolo mai e Feiloaiga le. Kako whainga malo whiwhilia. Kako kukulai whamulmole. Please be our guest. Won't take long. Ya, alala mai lalo kako baluria. O mais kako pakpakele. O le sui o le malo mai Amerika ia o ia leo lo vai umal vafa fenga iai. O le kausinga o le vafa va malo I samo ngei ia mal malo kele o Amerika. O mai lava I kulanga masangi ia o le Feiloaiga fa alolongia o ngor kako kula mai. O mga kuai ia eleka ia I fale. O ngei le so e aluen malava le puelanga va anga le lima mingu ke masawe faise makala ia ngakoe malanga ila io ia. Yang fa pelo se kala ia eleka wiso le fiu mai ole pa io la inga fa langilangi o inga kupu le fo ko mai fa kumkumunga fa inga malo ia ka ko wabela ia uka yang fa pela ia fa wau ko kanga malau ko ale la ka musumusu I yang au man kule le la fa wale so mo fa mo taungi mai se fa lo longa wal fa mo le so Seo kamanga whawhai lele kuila maape kamalali I sa whukura whai. ia Ngai kei loanga o mai ei pou masau maringu fua o mea rea inga ringei o sa kuala. Ia, whai kala unga whai o lela la aku ai ono maleu pepe. Whaparangi, ngai whai so aku ngai ia. Anga ngumele mua, whaparangi e vave. ia kila ngonga ngi va ngole aso ele koe so poku sama ko fam kalanga malangang faloalo e kau kala foi maleava malminga o kele kawai paulava o lea le ngaleu mai ang fa makafi ka ko was ai ele ngonga o le ka penga mai ka ko malu ka ya ka karialo ai ngai amai adea ia on ka ko lulu lima le maka ko fa ma vai le ngai ai foi fu fuanga ngi yaso malangang faloalo o sama ko ko so aku lea le moenga ia po la fa kanga fa fik Ia, o lea kako kiule la kasi pe o lau vanganga whikalai pule. kai lava Ia, I loa le lei foi. E le whalala fua le ngiu. ali Le vanga mako fia kulai. Anga le wako a mai ia uso ali I le kusi sae. ia Ngā ruenga ngā kuila le kaukalaka. kai La unga whapalangi ai. O le ngei kukuila. A le la kali sua sa kuala. Lengo kukuila la kamaya o Amerika mai el fainga malanga. Ya pe le ala le fa poi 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 yo ka tele mo mo sa la fai makau ka fili. Tole. Yo ke o foi li sa foku la fai no fa penga se uso. Ai va pe se mako wo ah. Ya, penga mai lor ka ko maruka ya fa mol mole. Ya o ma tole ah. Wa Ya. ma ya. Ese me la ku ya me le ka su Amerika.
That's specific. Asal kako lang ang ofo ay ulo lang tiyo ngay ni. Kayo malo. Pamelo. Ya. Aku kumalo. I'm sure Your Excellency, you have to witness the cultural meeting of Samoan people, and we have to make it a form respect way, because you are from USA as a representative of the United States of America in this country. So you represent USA. You are so important, so you are right at the top. Maybe same as the head of state of Samoa, because we believe that that is the respect way we're going to honor you. Today, this is the way we're going to present to our king and to the high paramount chief, because you are in that level. First of all, we're going to bring ALII. Please, can you present it in a special way? There is the tapa cloth made from one of the important plants of Samoa. They form up a sulu or lava, and that's we call siapo. Now we're going to present one of the fine mats. We're going to bring you, well, we haven't got any chicken, no, but we replace it by corned beef, and that's part of that culture. Now we're going to give you a fine mat. So please, those are the young men, present that fine mat. If you look at it, it is very important, because only the paramount chief we're going to use that fine mat. So open up the last one that we call tofa. It means you have your wisdom, your knowledge that represent by that fine mat. Normally it costs $10,000, but we're going to give it to you today. If you look at the way they weave it, it is very, very important. Sir, Your Excellency, this is for you. And we end up It's all talking over. I don't mind if you say some few words and then you can go. Your Excellency, your presence here represent the President, Mr. President Trump. And we're going to end up our respectful way by saying, this is $1,000. That's for your refreshment from here to the plane. So make sure, with our blessing, God bless you mightily. And also, this is for your secretary, the person that you rely on her to translate what we say. It's 300 tala. Thank you very much, Your Honor. God bless you. Ya la vakula bangoa maiska ko pekele. Your Excellency, for your information, we have
representative of our community from the USA. There are so many of them here joining with us this morning, and we would like to give you this opportunity to say a few words to our Samoan community. Thank you. Thank you so much. I'm very deeply honored to both be present here this morning and also have the opportunity to say a few words to you all. It is with utmost respect and gratitude. Thank you so much for honoring the U.S.-Samoa relationship in such a deep and meaningful way. Fa'a Samoa is so beautiful, and I have been very lucky and very honored to be a part of that tradition since arriving in Samoa a year ago. So thank you so much to all of you for presenting these fine gifts and reaffirming that relationship between the United States and Samoa. And I was just saying to the Prime Minister-elect, I'm so grateful because he presented this ula to me last year in our first meeting. And so I know I've been very thankful to have a relationship with him and look forward to the ongoing relationship between the United States and Samoa and keeping that strong for the people of Samoa and the people of America, continuing what's best in our bilateral interests. So, fa'afetai tale lava. Thank you. Yeah, Pamaskako. Thank you, Your Excellency. May God bless and guide you with your trip. And I'm looking forward when you come back. And we will discuss more for the betterness of Samoa and America. God bless your trip. Thank you very much. See you again. Yeah, so good. Take that below. Okay, we'll take them for you. I'll take put from my memories. See you next week. Thank you. We'll see you again. We'll see you again. See you again. Fill up. Ya, mereka kau make up. Ya, morsi fia le kako wainga. Wa mafo ile wa kako mafuka fia nge yaso a wa o mai malo ke kele nge e fai fia ngai ngam Samoa. Pe on kako lo ai ya le ya se si kako le o yai se fesoka inga ma Amerika. Ai mai se for ko kele o kanga kangu Samoa. La ngo foi ko Amerika. Ola la vale la apo kako fai nga malo fo. Ola wala le ko fai fesoka inga. Inga ia mawhangawhanga le leile wawa whenga ia o Samoa makungu uma o lo whai la ko whainga whengainga. O uma whoinga whamanguia mai le malo New Zealand, o uma whoinga whamanguia mai le malo Australia, o uma whoinga whamanguia mai le malo Amerika lewa o mai kaiaole ngei. O le lava lai whaso solo mai ia la ko whamanguia ngā wār ka ko whainga malo whou. E a whailoa e urwhare le kako mauka e kauanga whaile me kaunga whai. Sia kako kule mar kako wangangu e ver kako whalolo maurunga aisea. Ia ongo longo ngofo ai kako kangaka Samoa Amerika ako. Kako palefia ngai ngā wa Amerika Samoa ia me se fori malo kere. Ia ayongo mela upepe. Ele koe fasilia se leo ngā ufe kala iaku le kala luma. O le me siri wha fe kaiwa kako Feiloaiga. Kau I mangur wha me moe o le fionga le. Laung fausia ia ayongo. Kako wavele yuka. Ai fa fe kai lau kau kingongo le lava sa kako kala kala. Ile ai kula I ngei le sui or kako whainga malo. Le lava lau kau lau o le wha moe e ufo inga le manguia le kau whai mai o le. Ko whai a ape ia leo kula mai a yongo e kau aver ngofoa. Paula valea ia aver kako maa man le masa salo. Kau kua ngai fo ilang o le lava ka whau karingo o kufungauti. O lo ingar ko wha ma le whau kau kanga e fo la mea ingisium ka upule. Papa fenga yer ka ko kumalo ole wo mang fai ko finga ya ar ko ka fai yo nga kai e foi la ma ko ka kalo ma ko yo di masaur ka ko fa mo le so luo le vai so fo ya ma fio mai
kalamai aor kako whakaukonga. I le lava le kulanga makangofie o ngolo kou awai mai mamalu e foi mamawarunga le so. Ia ngā ua whekala iaku kala aluma. E reko e whasiria so maku leo. E kako ua vele iuko le pula mana mamala o lau kou wha. I o la wha ngā kau o wale. Ngā solo mai o sa molo mako ngopia ingei e. Ngongo mangu o wale kako wha mai moele. Pai aso fau. Se koe wha popo aku le wale kako whenga ngi aso. Manguia le so le whasko. O wala ula unga wale wa whenga i kausingo ka pau mainga. Ai meser kako ngou. O wale ko whai le whionga ia iongo mal wharkua. E mai se foi kau pulenga wala la ngā luenga kau sieli ku malolo la balawinga. Ia manguire lo lo sa molo maku mafuka. Manguire nge yaso. Ako leo pauri ko fai lau fionga le kai. E foi lo maku mga kola ka ko kiule la kasi e paua lea. Ngā sikala sa kuala. O mawaenga lea kungu. O ke manga kuai le mawaenga ale mari e koa. A i folo wola e ave au de palpala. O ngō walu le mamalu. Ai si i a wale ngā luenga le kua. A le mawaenga le ka whai wha. Pai mai lo wainga ai whai ai ko. A auka auko. Lau a fionga i le. Kai o le. Wainga whai po lau a fionga foi o leu mako wabaloak sa kuala. Po la wafionga i le Palemia. O upungei o le mawaenga le ka whaiwha. A kangwau, e leo le maoka po le anga whale. Ai kangu le walu sanga isia. A pesili sa moa. Alo wafu le lea leo wa kaulau o le wha moe moe. O le ka whaiwha kau kua. O le winga le ngā. Whape aku ai. Sa kuala. Ma kou ke fia kuku i aku. Se fa manguyanga i lo kua se kulou. A mako fa pe aku e fa manguia le aku le kama. Kaui. Fa manguia le aku le alo. Fa manguia le aku le anganga pa ia. Le fai kaunga sa kuala. O lau kau kua afu ma le kau kua koko. A le au a sui pasinga. Le au a koe le asoringe. La mako fo. Fo i ma le anganga malie. Foi mare loko wa family inga alo fangia le kua ku e fa malu mau ko family u ka wa le ka ko fainga malo ya di wa le singa le fa kulua mau se foi fu mangui o sa kuala foi ai mare nganga fia e a muka isa ma ko kala pule se sa fa pe ai ke ngangu yo le I ape o so kanga ngam ku kuila mau mai le konga ko inga le ngo foi o mai ma pou le mari koa. O le mea ngā reo ke fia whailo aku ia. Oe, ia e paulea, ora mako o. Manguia nge yaso. Ia, manguia malanga aku kako koe Feiloaiga se aso. E nganga whai. Allah kumu. Allah kumu.